E te iwi e tika ana kia whakawhiti atu tatou ki te kaiārahi takirua i ngā kākāriki ki a Mārama Davidson hei whakawhānui ake i ngā kitenga o tēnei pūrongo. Nō reira e te māreikura e mihi ana ki a koe, tēnā koe e te tuahine. Tēnā koe, roa rawa te wā, pai te kōrero ki a koe e hoa. Tika tāu, he roa rawa te wā. Hoi anō rā, i rongo koe i ngā kōrero mō te pūrongo a Mako Māma Mango Pare, i haere koe ki tā rātou wānanga. He aha ngā painga o taua wānanga, pēhea hoki ō whakaaro ki te pūrongo ku puta ake i a rātou? Oh, rawe tēnei pūrongo. Tuatahi me mihi ka tika ki ngā kairangahau o Ngāti Kahungunu, o te Project Gender, te rōpū Project Gender hoki. Ko te mea nui ki ahau, kia hiki ki te tautoko i te reo me ngā wheako o ngā ngā matua takakau. He taonga ngā matua takakau mō ngā taitamariki katoa. Ā, i puta mai ngā ngā whāinga ki ahau nei, ā, ki te whakamana, ki te tautoko, ā, ki te aroha i ngā matua takakau, ko te mea nui, kaua e takahi i ō rātou reo, ā, i ō rātou tangi, ā, kei a, kei a rātou kē te mōhio. Kei te mōhio kē, ā, ka pēhea te ara tika, ka pēhea te whakatika, ā, mō te takahi ki a rātou. Ko te mea nui, ā, he taonga, he taonga aua whānau, he taonga aua taitamariki. Mm. Me te kōrero nui a tātou te Māori nē rā e te tuahine matua Rautia i rongo tātou i tērā kōrero i te pūrongo a Ashley Nathan. Ka mutu e mōhio ana tāua ki te tokomaha o ngā takakau i whakatupu ake i ngā Tamariki tino toa rawa atu o te ao Māori, nō reira, e tika ana kia tautokohia tēnei momo i waenganui i a tātou. Ko te tāke, hia nau ki te korero ki a koe mō te pūnaha tāke o tēnei whenua me te pūrongo i puta i kō tata ake nei mō te pūnaha tāke nei, arā, te pūrongo e kī ana kāore te hunga whai rawa nui i te utu i te tāke e rite ana ki te tāke e utu ana e te nuinga o tātou, arā, he iti ake ā rātou tāke i wā tātou me te hē o tēnā ki a au nei, he aha te rongoā ki tēnā āhuatanga hei tā koutou o ngā kākāriki? Oh, āe, mārama te kite te, e ai ki te rīpoata a te Tari Tāke, paku pakaru tēnei pūnaha tāke, ā, ko te rongoā me tohatohaina te pūtea, ā, mō te katoa, kāore mō te tokoiti kē. Um, ki ngā kākariki, āe, um, kāre ngā, ngā, te hunga whairawa e utu, e utu ake i te tāke, pērā ki ngā nēhi, ki ngā, ki ngā kaimahi hoki, kāre, kāre te tika tērā, kāre te pai. Ā, ko tērā te rongoā, ā, me tohatohaina te pūtea katoa mō te oranga o te katoa. Mm, mm. Kaupapa whakamutunga pea hei kōrerotanga mā tāua, engari kua whakarewa pētihana koutou o ngā kākāriki hei tāwharau i ngā whenua o Te Papa Atawhai kia kaua e mainahia e ngā umanga o tāwāhi. Ki ō whakaaro, he aha te take? Ko au tēnei e rakuraku nei i taku māhunga, he aha te take e tuku tonu nei tātou i ēnei umanga nei kia keri haere rātou i ngā hua o tō tātou whenua hei painga mō rātou? Kau, ehara i te mea hei painga mō tātou o te whenua nei. Ah, kare te pai. Um, ko te taiao he, he ahuru mōwai mō tātou, ngā tangata, te iwi, uh, mō ngā whānau, mō, me awhi i a, i a Papatūānuku. Kare o rātou, o, o tātou whenua, um, uh, te wāhi mō ngā, mō, mō te tangata whai rawa. um, ko te mea nui me tiaki, kaua, Kaua ngā maina hou, he mea pai mō Aotearoa, he mea pai mō ngā hapū, ngā iwi o Aotearoa hoki, pērā ki te, te ngahere o, ki te Nōta. Ā, kare te pai, ā, kaua e, kaua ngā maina hou mō Aotearoa, ā, he, he, he ahuru mōwai ki te tiaki i ngā kararehe katoa, ā, ngā ngahere, te wai hoki, Me tiaki, me awhi i a Papatūānuku kē. Marama hei whakakapi ake, he aha ngā mahi nui kei mua i a koe i tēnei wiki, tēnei marama rānei? He aha ētahi o ngā hui nui, ngā kaupapa nui kei mua i a koe? Oh, haere tonu te mahi mō ngā whāinga matua o Te Pāti Kākariki ki te tiaki i te taiao, ki te whakamana i ngā whānau katoa, ā, te, ā, te katoa, kāore mō te tokoiti, ā, ki te whakamana i te taiao mō ngā reanga kei te haramai, arā, he, he mahi, ā, mō te maharatanga o te, o Papatūānuku, ara ko climate change, āe ko ērā ngā, ngā matua whāinga, ā, mō te Pāti Kākariki haere tonu tērā mahi. Kia ora. E te Tuahine Mārama, he inoi tēnei nāku ki a koe engari tēnā koa, kawea aku mihi nui, aku mihi aroha Ki tō tāua pāpā ki a Rāwiri, mātaki au i te hōtaka mōna i te rā tapu nei. He tānga manawa, he tānga wairua mōku te kite atu i tō tāua pāpā e ora ana, e kōrero ana i ana kōrero mōna anō, nō reira, kawea aku mihi nui ki a ia, nē rā? Oh, kei te whakahīhī mātou te whānau ki tōku pāpā me tōna mahi, me tōna tautoko ki te mahi pērā ki a koe e hoa te mahi ki te whakarauora i te reo Māori mō ngā tamariki mokopuna katoa, ā, tēnei te mihi o tēnei whānau ki a koutou mō ō koutou tautoko ki a ia. Kia ora. Kia ora. Tātou, tātou. Mihi ana ki a koe, Mārama, tēnā koe. Kia ora rā. Kia ora.